De Vëlossport ass a sech en haarde Sport an ech hunn ëmmer gesot, wann et ufänkt schwéier ze ginn, da geet et eréischt lass. Et ass ee Sport, wou de ganz vill Disziplin muss hunn, well et geet net nëmmen duer, wann ee Vëlo gefuer ass, kënnt een heem, geheit en de Vëlo an den Eck. Nee, no deem Material muss och gekuckt ginn, dat muss an der Rei gehale ginn an alles. An et ass och nach e geféierleche Sport, elo zemools. An et ass och bei all Wieder muss een dobausse sinn. Wéi sou Randonnée, wou mer elo haten, den 29. Mee, dat ass am Ufank war dat ëmmer déi Randonnée vun der Commune de Sanem. An du hu mer déi ëmgenannt, well mer eben e Member haten, deen am Comité eis verlooss huet, an zimlech nach am jonken Alter. An du hu mer déi op deem säin Numm ëmgeännert. Sou Männer, fäerdeg maan an nolauschteren. Also haut fuere mer op Biekerech. Mir fueren op Biekerech an fuere mer fir d'éischt knapp erof erof op Suessem, iwwer de Klapp erof op Käerjeng, Vëlospist op Grass an dann op an d'Belge eriwwer laanscht den Ikea. Sou Männer, Wieles fiert! Mäin ass einfach cool, Kolleegschaft an kann Wieder si wéi et wëll. Wou ech och dacks denken, wann ech elo op de Rendez-vous ginn, et ass keen do, kommen ech erëm heem, mee ech sinn nach ni heem komm, well et war ëmmer een do, minimum een. Fir mech soen ech, dass dass dat Schéinst wat et gëtt, an esou vill wéi ech scho mam Vëlo erlieft hunn, am Ausland och, de Vëlo, da sinn ech an, da waars de iergendwéi anzwousch, dann hues de Vëlo gefuer, ah géi mol op dat Duerf, oh hei do ass iergendwéi e klenge Restaurant, da bass de mam Vëlo dohinner gaangen. Zu Fouss mëss de dat net, well dat ass ze wäit, ee Kilometer zu Fouss ass, mam Vëlo fiers dohinner, du bass direkt erëm, et war näischt, oder du sees dann, hei do hunn ech e schéint Dénge, komm mir ginn den Owend dohinner iessen, gell. Dat sinn esou Saachen, wou ech einfach soen, de Vëlo, de Vëlo ass schéin an dann ass jo och am Alter, et soll een sech beweegen am Alter, gell, et soll een net ophalen, wann, esou laang wéi et geet, gell, soll een dru bleiwen an dofir ass de Vëlofuere schéin. Et darf een och net ze iwwerdreiwen. Ech mengen, et soll een et genéisse kënnen an ech menge mer maachen dat hei. Heiansdo ass emol een, deen e bësse geckeg ass an dann, an da gëtt en ebe fuere gelooss, gell.